Maël claqua la porte du garage avec une violence qui fit trembler les murs en béton. « Sors de ma vie. Espèce de dépravé, hurla Marine. Sa jumelle. Les yeux emplis d'une rage froide et implacable. Et dans cet instant, sous la lumière crue des néons de Barcelone, Maël sentit son monde s'effondrer. Exilé par sa propre chair et son propre sang pour avoir osé aimer une femme. Maël et Marine étaient nés sous le soleil ardent de la Catalogne, dans une petite maison perchée sur les collines de Montjuïc, à Barcelone. Fille d'un père français expatrié, un artiste peintre qui avait fui Paris pour les couleurs vives de l'Espagne, et d'une mère catalane, danseuse de flamenco aux passions tumultueuses, elles incarnaient le mélange parfait de deux mondes. Identiques en apparence, cheveux châtains ondulés, yeux verts perçants, silhouettes élancées comme des statues de Gaudí mais si différentes dans l'âme. Marine, l'aînée de quelques minutes, avait toujours été la protectrice, la voix de la raison, celle qui suivait les règles d'une société encore imprégnée de traditions catholiques. Maël, elle, était le feu follet, l'esprit libre qui dansait au rythme de ses désirs, sans chaîne. Elles avaient grandi ensemble, inséparables, partageant tout, les secrets chuchotés sous les couvertures, les rires dans les rues pavées du Paris gothique, les rêves d'un avenir où elles conquéraient le monde. Leur père, Jacques, leur avait transmis l'amour de l'art français, les contes de Victor Hugo et les poèmes de Baudelaire, tandis que leur mère, Isabella, leur apprenait la fierté espagnole, les pas passionnés du flamenco et la chaleur des fêtes familiales. Mais à l'adolescence, une fissure apparut. Maël découvrit son attirance pour les filles lors d'un été torride, embrassant en secret une camarade de classe sous les arches de la Sagrada Familia. Marine, apprenant cela par accident, réagit avec un mélange de choc et de dégoût, influencée par l'éducation conservatrice de leur entourage. Les années passèrent, et les jumelles s'éloignèrent. Marine épousa un homme d'affaires espagnol, Pablo, et s'installa dans une vie confortable, faite de dîners mondains et de respectabilité. Maël, quant à elle, embrassa pleinement son identité, devenant une photographe renommée, capturant les âmes des femmes qu'elle aimait dans les lumières changeantes de la Méditerranée. Elle ne se voyait plus que lors des fêtes familiales, où les tensions couvaient sous des sourires forcés. Puis vint le jour fatidique. Maël avait rencontré Sofia, une danseuse argentine aux yeux noirs et au tempérament de feu, lors d'un festival à Madrid. Leur amour fut instantané, passionné, comme un tango enflammé sous les étoiles. Elles décidèrent de se marier. Un acte audacieux dans une Espagne encore divisée sur les droits LGBT. Maël, naïve, invita Marine à la cérémonie, espérant une réconciliation. Mais Marine explosa. « Tu vas détruire notre famille. Père est malade. Mère est fragile. Ton choix est une honte, cria-t-elle lors d'une confrontation explosive dans le vieux garage familial, où elle rangeait encore les toiles inachevées de leur père. Le garage, ce lieu chargé de souvenirs d'enfance, des bicyclettes rouillées, des pinceaux séchés, des rires étouffés, devint le théâtre de la trahison. Marine, les larmes aux yeux mais la voix ferme, bannis Maël. Va-t'en. Ne reviens pas tant que tu n'auras pas changé. Je ne veux pas de ça dans notre vie. Maël, blessée au plus profond, partit sans un mot, emportant avec elle Sofia et un cœur brisé. Elles s'installèrent à Séville, loin de Barcelone, où Maël captura les beautés andalouses à travers son objectif, essayant d'oublier la jumelle qu'il avait rejetée.
Les mois devinrent des années. Maël et Sophia construisirent une vie ensemble, pleine de voyages, de rires et d'amour inconditionnel. Maël exposa ses photos dans des galeries parisiennes, où elle renoua avec ses racines françaises, inspirée par les romantiques comme George Sand et ses amours non conventionnels. Mais au fond d'elle, un vide persistait. Marine, de son côté, menait une existence apparemment parfaite, un enfant, un mariage stable, une carrière dans l'immobilier. Pourtant, la nuit, elle repensait à sa sœur, à leurs liens indéfectibles, rongés par un regret qu'elle n'osait avouer. Puis, le destin frappa. Marine fut diagnostiquée avec une leucémie rare, une maladie qui rongeait son sang comme un feu invisible. Les traitements échouèrent un à un. Les médecins, à l'hôpital de Barcelone, annoncèrent la nouvelle dévastatrice, elle avait besoin d'une greffe de moelle osseuse. Et le donneur parfait? Sa jumelle identique, Maël, dont le sang était compatible à 100%. Pablo, son mari, contacta Maël en secret, suppliant son aide. Elle ne veut pas l'admettre, mais elle a besoin de toi. S'il te plaît. Pour l'amour de Dieu. Maël raccrocha le téléphone, le cœur battant. Sophia, à ses côtés, posa une main douce sur son épaule. Tu dois y aller, mi amor. C'est ta sœur. Les émotions tourbillonnaient, colère, tristesse, amour résiduel. Comment pardonner la trahison? Comment ignorer le lien qui les unissait depuis la naissance? Maël prit l'avion pour Barcelone, le ciel espagnol se teignant de pourpre comme un présage. À l'hôpital, la rencontre fut électrique. Marine, amaigrie, pâle comme un fantôme, leva les yeux vers sa jumelle. Maël. Balbutia-t-elle. Maël s'approcha, les larmes coulant malgré elle. Pourquoi m'as-tu chassé? Pour qui? Pourquoi? Les mots jaillirent. Un torrent de douleur accumulée. Marine avoua tout, la peur du jugement social, l'influence de Pablo qui détestait les déviances, son propre déni face à ses sentiments confus. J'avais peur de perdre tout. Mais en te perdant, j'ai perdu une partie de moi. Elles parlèrent des heures, revivant les souvenirs, les joies, les peines. Maël raconta sa vie avec Sophia. La beauté de leur amour, la liberté qu'elle avait trouvée. Marine écouta. Pour la première fois vraiment. Et quelque chose se brisa en elle, non de dégoût, mais d'envie, d'admiration. Je t'ai envoyé au garage comme une chose cassée. Mais c'est moi qui étais brisée. La nuit tomba sur Barcelone. Les lumières de la ville scintillant comme des étoiles tombées. Maël accepta le test de compatibilité. Les résultats confirmèrent, elle était le salut de Marine. Mais avant l'opération, une tempête émotionnelle s'abattit. Pablo, apprenant la vérité sur le passé de Maël, tenta d'intervenir, accusant Sophia d'être une influence néfaste. Une dispute éclata dans les couloirs de l'hôpital, où Pablo hurla des insultes homophobes, réveillant les vieux démons. Marine, pour la première fois, se dressa contre lui. Tais-toi. Ma sœur est plus forte que nous deux. Si tu ne l'acceptes pas, c'est toi qui pars. Cette nuit-là, les jumelles se rapprochèrent comme jamais. Maël confia ses peurs, et si je te donne mon sang? Et que tu me rejettes encore? Marine serra sa main. Je ne le ferai pas.
Je t'aime. Tel que tu es. Sofia. Présente. Apporta une touche de chaleur, racontant des anecdotes drôles pour détendre l'atmosphère. L'amour entre Maël et Sofia rayonnait. Contagieux. Et Marine sentit une pointe de jalousie non pour l'orientation, mais pour la pureté de leur lien. L'opération approchait. Maël, allongé sur la table, pensa à leur enfance. Aux danses folles sous la pluie catalane, aux promesses éternelles. Le scalpel n'était pas encore là. Mais la guérison avait commencé dans les cœurs. Le jour de la greffe arriva comme un orage attendu. Maël, vêtu d'une blouse stérile, fixait le plafond blanc de la salle d'opération, son cœur battant au rythme des machines. Marine, dans la chambre voisine, murmurait des prières en catalan, ses mains tremblantes serrant un rosaire hérité de leur mère. Les médecins, des experts de l'hôpital clinique de Barcelone, procédaient avec précision. La moelle osseuse de Maël fut prélevée sous anesthésie locale. Une procédure douloureuse mais supportable. Elle pensa à Sofia, qui l'attendait dehors, envoyant des messages d'encouragement. « Tu es ma guerrière ?» Mi vida. Pendant ce temps, Marine recevait le greffon, son corps affaibli luttant pour l'accepter. Les heures s'étirèrent, tendues comme des cordes de guitare flamenco. Après l'opération, les jumelles furent placées en chambres adjacentes. Maël, encore groggy, se réveilla avec une douleur lancinante aux hanches. Mais son premier réflexe fut de demander des nouvelles de Marine. « Elle va bien ?» Pour l'instant, répondit l'infirmière avec un sourire rassurant. Quand Maël put enfin la voir, Marine était pâle mais éveillée. Un faible sourire aux lèvres. « Merci. Sœur. Tu m'as sauvée. » Maël s'assit au bord du lit, leurs mains entrelacées. « Nous nous sauvons mutuellement. Depuis toujours. » Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Marine, en convalescence, affrontait les effets secondaires, nausées, fatigue, isolement. Maël resta à ses côtés, annulant ses expositions photos pour être présente. Sofia les rejoignit, apportant des fleurs du marché de la Boqueria et des plats maison paella végétarienne, pour respecter les restrictions alimentaires. Ensemble, elles formaient un trio inattendu, riant de vieilles blagues, pleurant sur les années perdues. Mais les conflits n'étaient pas terminés. Pablo, rongé par la jalousie et l'intolérance, revint à la charge. Lors d'une visite, il trouva Sofia et Maël en train de s'embrasser tendrement dans le couloir. « C'est dégoûtant. Marine. Comment peux-tu tolérer ça ?» explosa-t-il. Marine, encore faible, se redressa dans son lit. Pablo, c'est ma sœur. Son amour est pur, plus que le tien en ce moment. Si tu ne peux pas l'accepter, notre mariage est fini. Ce fut un choc. Pablo partit en claquant la porte, laissant un silence pesant. Marine pleura cette nuit-là. Non pour Pablo, mais pour la vie qu'elle avait construite sur des mensonges. Maël la consola, racontant comment elle avait surmonté le rejet familial. L'amour vrai ne se cache pas. Sofia m'a appris ça. Inspirée, Marine commença à questionner ses propres sentiments. Avait-elle toujours été si rigide ? Dans sa jeunesse, n'avait-elle pas ressenti une attirance fugace pour une amie ? Ces confessions nocturnes approfondirent leur lien, comme un vin français qui mûrit avec le temps. Barcelone, avec ses rues animées et ses plages dorées, devint le décor de leur renaissance.
Maëlle emmena Marine. Une fois qu'elle fut plus forte, en promenade le long de la Rambla. Elles s'arrêtèrent devant des artistes de rue, rappelant leur père. Il serait fier de nous, murmura Marine. Maëlle hocha la tête. Il l'est. Où qu'il soit. Leur mère, Isabella, vint les visiter, apportant des tapas et des histoires du passé. Elle avait toujours su pour Maëlle, et l'avait accepté en silence. Les cœurs battent comme ils veulent, dit-elle avec sagesse. Pourtant, une ombre planait. Les tests post-greffe montraient des signes de rejet. Marine dut subir des traitements supplémentaires, des injections qui la laissaient épuisée. Maëlle, inquiète, veillait tard, lisant des poèmes français à voix haute Rimbaud, Verlaine pour apaiser sa sœur. Sophia, sentant la tension, proposa une escapade, un week-end à Sitges, la ville balnéaire gay-friendly près de Barcelone. Pour célébrer la vie, dit-elle. À Sitges, sous le soleil méditerranéen, les trois femmes se détendirent. Maëlle et Sophia dansèrent sur la plage au son de musique latine, leurs corps enlacés dans une harmonie parfaite. Marine les observa, un sourire mélancolique aux lèvres. Pour la première fois, elle vit la beauté de leur amour, sans filtre. Je suis heureuse pour toi, confia-t-elle à Maëlle lors d'une promenade au coucher du soleil. Et jalouse. Un peu. Pas de Sophia, mais de ta liberté. De retour à Barcelone, la crise culmina. Marine reçut une nouvelle alarmante, le rejet s'aggravait. Les médecins proposèrent un traitement expérimental. Risqué. Paniquée. Marine avoua à Maëlle, j'ai peur de mourir sans t'avoir dit tout. Je t'ai trahi parce que je me trahissais moi-même. Peut-être que j'ai des sentiments similaires. Enfouis. Maëlle, stupéfaite, serra sa sœur. Peu importe ce que c'est. Je t'aime. Sophia, compréhensive, encouragea Marine à explorer. L'amour n'a pas de genre. Cette révélation ajouta une couche de complexité. Marine, en questionnant son hétérosexualité, affrontait un miroir de ce qu'elle avait reproché à Maëlle. Pablo, apprenant cela, demanda le divorce. Une trahison finale qui brisa Marine mais la libéra. Les traitements reprirent. Maëlle, épuisée émotionnellement, trouva du réconfort dans son art. Elle photographia Marine en convalescence, capturant sa vulnérabilité avec une tendresse poétique, inspirée des portraits de Doisneau. Ces images devinrent une série, Sang et âme, exposée plus tard à Paris, symbolisant leur lien indéfectible. Au fil des semaines, Marine s'améliora. Le rejet fut maîtrisé, grâce au sang de Maëlle qui coulait désormais en elle. Elles passèrent des soirées à discuter de l'avenir. Marine envisageait une vie solo. Peut-être explorer ses désirs. Maëlle l'encouragea, suis ton cœur. Comme je l'ai fait. Sophia devint une amie pour Marine, partageant des histoires d'Argentine. Mais un twist inattendu surgit. Lors d'un contrôle médical, on découvrit que Maëlle, en donnant sa moelle, avait affaibli son propre système immunitaire. Une infection mineure se transforma en complication. Allongée à son tour, Maëlle lutta, Marine à ses côtés. Maintenant, c'est à moi de te sauver, murmura Marine, veillant jour et nuit. Cette inversion des rôles approfondit leur empathie. Marine organisa une surprise, une visite de vieux amis français, rappelant leurs racines. Ensemble,
Elles rirent. Pleurèrent. Guérirent. Maëlle se remit. Plus forte. Leur lien, forgé dans le feu de la trahison et de la maladie, devint incassable. Avec le printemps catalan, les fleurs des jardins de Montjuic éclatèrent en couleurs vives, miroir de la renaissance des jumelles. Marine, sortie d'hôpital, emménagea temporairement chez Maëlle et Sofia à Séville. Un havre de paix aux patios ombragés. Là, loin des jugements de Barcelone, elle explora son identité avec douceur. Les soirées étaient magiques, dîners aux chandelles, vins français importés, discussions profondes sur l'amour et la société. Marine confia un soir, « J'ai rencontré quelqu'un. Une femme. Au café. Elle me fait sentir vivante. » Maëlle sourit. Les yeux brillants. « Vas-y. Sœur. L'amour est un voyage. » Sofia ajouta, « Et si ça ne marche pas? Il y en aura d'autres. » Marine rit. Un son libérateur. Pourtant, les cicatrices persistaient. Marine rêvait souvent du garage, de ce jour maudit. Elle s'excusa encore, et Maëlle pardonna pleinement. C'était de la peur, pas de la haine. Elles décidèrent de transformer le garage en atelier d'art, un hommage à leur père. À Barcelone, elles peignirent ensemble, mélangeant style français et espagnol, créant des toiles abstraites sur l'amour sororal. Pablo refit surface, demandant pardon. Marine, forte désormais, refusa. Tu m'as aimé pour l'apparence, pas pour l'âme. Le divorce fut prononcé, libérant Marine. Elle commença une relation avec Elena, une professeure d'art aux cheveux courts et au sourire contagieux. Leur premier baiser, sous les arches de l'Alcazar de Séville, fut un feu d'artifice émotionnel. Maëlle, inspirée, organisa un voyage en France. Elles atterrirent à Paris, ville de leurs ancêtres. Marchant le long de la Seine, elles visitèrent le Louvre, s'émerveillant devant les œuvres romantiques. Marine, main dans la main avec Elena, qui les avait rejointes, se sentit enfin complète. Maëlle et Sofia, enlacées, capturaient des photos, les jumelles libres. Mais un nouveau conflit surgit. Leur mère, Isabella, apprenant pour Marine, réagit avec choc initial. Deux filles comme ça? Dans notre famille? Une confrontation familiale eut lieu à Barcelone. Isabella, larmes aux yeux. Avoua, j'ai eu peur pour vous. Comme Marine pour Maëlle. Les jumelles, unies, expliquèrent leur vérité. Isabella, touchée, embrassa Elena et Sofia. L'amour est amour. Ce pardon familial fut un climax émotionnel. Elles dansèrent un flamenco collectif, symbolisant l'acceptation. Maëlle sentit une paix profonde, la trahison du passé avait mené à cette harmonie. De retour en Espagne, Marine s'installa définitivement à Séville, près de sa sœur. Elle devint activiste LGBT, utilisant son histoire pour aider d'autres. Maëlle exposa Sang et âme à Madrid, où les critiques louèrent sa profondeur humaine, inspirée de Zola et de ses drames familiaux. Sofia et Maëlle, solides, parlèrent de fonder une famille. Adoption? Maternité partagée? L'avenir s'ouvrait. Marine, avec Elena, envisageait la même chose. Les jumelles, autrefois divisées,
étaient maintenant des piliers l'une pour l'autre. Pourtant, la maladie laissait des traces. Marine eut une rechute mineure, rappelant la fragilité de la vie. Maëlle, paniquée, veilla à nouveau. Ton sang est le mien, dit-elle. Elles surmontèrent, plus fortes. L'été apporta une célébration, un double mariage. Maëlle et Sophia renouvelèrent leurs vœux. Marine et Elena se marièrent. Sous les oliviers andalous, entourées d'amis et familles, elles échangèrent des anneaux. Isabella pleura de joie. Jacques, dans leur mémoire, sourit du ciel. La nuit de noces, les jumelles se promenèrent seules. Du garage à ça, murmura Marine. Maëlle rit, le destin a un sens de l'humour français ironique et poétique. Elles s'embrassèrent sur la joue. Sœurs éternelles. Les années suivantes furent paisibles. Maëlle devint mère d'une petite fille, adoptée avec Sophia. Marine et Elena suivirent. Les cousines grandirent ensemble, libres de préjugés. Mais le destin, capricieux, testa une dernière fois. Maëlle découvrit un nodule suspect. Les tests confirmèrent, cancer précoce. Ironie cruelle, le don de vie avait peut-être semé une graine de mort. Marine, dévastée, offrit son aide, mon tour de te sauver. L'opération fut un succès. Grâce à une détection précoce. Marine veilla. Comme Maëlle l'avait fait. Nous sommes liés par le sang. Littéralement. Maëlle guérit. Et leur lien s'approfondit encore. À la fin. Assises sur une plage de la Costa Brava, elles regardèrent le soleil se coucher. La vie est un roman français, drame. Amour. Rédemption, dit Maëlle. Marine hocha la tête, et nous en sommes les héroïnes. Les vagues de la Méditerranée léchaient le sable doré. Un rythme éternel qui apaisait les âmes tourmentées des jumelles. Maëlle, guérie mais marquée, serrait la main de Marine. Leurs doigts entrelacés comme au jour de leur naissance. Nous avons traversé l'enfer. Sœur. Et en sommes sorties plus fortes, murmura-t-elle. Les yeux perdus dans l'horizon où le ciel rencontrait la mer. Les années post-maladie furent un chapitre de sérénité. Maëlle reprit sa photographie. Capturant non plus seulement la beauté des femmes, mais les liens humains-famille recomposés. Amour divers. Résilience. Son livre, Liens de sang, devint un best-seller en France et en Espagne, inspiré des écrits de Colette et de ses explorations sensuelles. Marine, épanouie avec Elena, fonda une association pour soutenir les familles touchées par la maladie et les discriminations LGBT. Elles organisaient des ateliers à Barcelone, où le garage transformé en centre culturel accueillait des expositions et des débats. Sophia et Elena devinrent inséparables des jumelles, formant un quatuor harmonieux. Vacances en Provence, dîner à Paris, fêtes à Madrid, leur vie était un tapestry de culture française et espagnole. Les enfants grandissaient, apprenant plusieurs langues, dansant le flamenco et lisant Proust. Pourtant, des échos du passé ressurgissaient. Pablo contacta Marine un jour, regrettant son intolérance. Elle l'écouta, pardonna à distance, mais ferma la porte. Le pardon n'efface pas, mais libère. Maëlle, fière, applaudit sa force. Isabella, vieillissante, s'installa près d'elle à Séville. Elle racontait des histoires de leur enfance, tissant des liens intergénérationnels. Vous êtes mes miracles, disait-elle. Un jour, lors d'un festival LGBT à Barcelone,
Maël et Marine prirent la parole. Maël raconta leur histoire, le rejet, la maladie, la rédemption. L'amour sororal transcende tout. Marine ajouta, j'ai appris que l'orientation n'est pas un choix, mais une essence. Et que le sang lie, mais le cœur unit. La foule applaudit, touchée par leur humanité. Des jeunes femmes s'approchèrent, partageant des histoires similaires. Les jumelles devinrent des icônes, symboles de résilience. Dans l'intimité, elles affrontaient encore des doutes. Maël, parfois, revivait le garage en cauchemar. Marine la consolait, c'était une erreur, pas une fin. Leur thérapie mutuelle était l'écoute, l'empathie. L'apogée vint avec un voyage symbolique, retour au garage. Maintenant un havre d'art. Elles peignirent une fresque murale, 2 silhouettes enlacées. Sang et cœur entremêlés. Pour nos enfants, dirent-elles. Les années filèrent. Les jumelles, dans la cinquantaine, regardaient leur famille grandir. Maël et Sophia adoptèrent un second enfant, Marine et Elena. Aussi. Les cousines, adolescentes, exploraient leurs identités sans peur. Un soir d'automne, sous un ciel étoilé, Maël et Marine s'assirent sur le balcon. Si je n'avais pas eu besoin de ton sang, commença Marine. Maël l'interrompit, nous ne serions pas ici. Le destin nous a forcés à guérir. Leur histoire, bien que dramatique, se terminait sur une note humaine, pas un happy end hollywoodien, mais une paix profonde, forgée dans les épreuves. Elles avaient connu la trahison, la douleur, mais aussi l'amour inconditionnel, la romance sororale, la compassion. Maël leva son verre, à nous, les jumelles indestructibles. Marine trinqua, à l'amour, sous toutes ses formes. Le vent catalan emporta leur rire, écho d'une vie riche en émotions. Et ainsi, dans les rues de l'Espagne imprégnées de parfums français, leur légende perdura, 2 sœurs, unies par le sang et l'âme, prouvant que même les blessures les plus profondes peuvent mener à la lumière.